Аллагь къабул этсин, къардашлар. Рамазан айны бугюн ахырынчы гюню, байрам гюн, бугюн сююнеген гюн. Гьали болгъунча этген бары да сагьларыгъызны, этген садагъаларыгъызны, тагьажжуд намазларыгъызны, тутгъан оразаларыгъызны барын Аллагь къабул этсин, Аллагь. Йылдан йыл етишмеге Аллагьу Таала сизге де, бизге де Аллагь насип этсин, Аллагь. Рамазан айын сыйлагъан таза муъминлерден болайыкъ, я Аллагь. Рамазан айын гёрегиз, сакъ болугъуз гюнагь ишлик этмеге. Рамазан ай битгенче бу байрам гюн. Байрам гюнге сюннет бола ичинде тасбигь, ла илагьа иллаллагьны айтмагъа, субгьаналлагь айтмагъа, Аллагьу акбарланы айтмагъа. Гёрегиз, гёре тепсиге къошмагъыз гьарамны. Алдынгъы заман бар эди, о тепсиге закусканы йимик салып, ашны, сувну къоша, гёрегиз, онда гьарамдан сакъ болугъуз. Рамазан айны сиз оьзюгюз оьзюгюзге душман этмегиз. Рамазан ай сизге къурдаш болсун. Рамазан айны сыйлагъыз. Аллагьу Таала сизин къабул этсин, Аллагь, бары да этген ибадатларыгъызны. Къутлайман сизин ораза байрамыгъыз булан. Аллагьу Таала къутлу болсун байрамыгъыз. Аллагь къабул этсин, Аллагь, бары тутгъан оразаларыгъызны.